Helo, Helen Roberts dwi, a mi ges i'n ngomisiynu gan Mudiad Meithrin i roi'r adnodd dewch i ddathlu at ei gilydd. Roedd Mudiad Meithrin di adnabod bwlch yn y ddarpariaeth, ond y gobaith ydy y bydd yr adnodd yma o gymorth i leoliadau gofal y blynyddoedd cynnar wrth iddyn nhw gyflwyno rhai gwyliau crefyddol ar gwahanol adegau o'r flwyddyn. Mae'r adnodd yn canolbwyntio ar 6 o brif grefyddau'r byd, ac mae yna nifer o wyliau crefyddol, rhai y fydd yn gyfarwydd ac efallai eraill yn fwy anghyfarwydd neu newydd i rai lleoliadau. Yn ogystal â chynnig gwybodaeth gefndirol ar y crefyddau a'r gwyliau, mae yna syniadau o ran storïau, caneuon, gweithgareddau a phob mathau o brofiadau gwerthfawr gellir ei rhannu efo'r plant. A mae gwerthoedd hefyd yn bwysig yn yr adnodd yma, efo'r pwyslais ar ei blant bod yn garedig efo'i gilydd ac i helpu ei gilydd. Ac wrth gwrs mae'n bwysig bod nhw'n mwynhau ac yn cael hwyl wrth ddysgu am y wahanol wyliau crefyddol. Dwi'n edrych ymlaen i dderbyn eich adborth a chlywed am eich profiadau wrth i chi gyflwyno rhai o'r gwyliau hyn i'ch plant. Mwynhewch.